Tere! Tervist minu pool ka. Kujutage ette liivakast. No, see on liivakast. Seal hakkaski minu jaoks kõik. Kunagi võib-olla seda mõistamine. Siis tulen, vaatan seal kohalikud, no, nimetame need aborigeenid mängivad. Ja siis ma olen laps, just nagu seal oli jut nagu. Nii tahan olla nendega koos. Mis ma teen? Ma ei näe, et siin on piir. Ma lähen seise. Wow. Hakanki nendega mängima koos. Ja siis tekiski selline olukord. Kule, pois, see on meie liivakast. Me siin mängime, meil on oma reeglid. Sina ehkida siin maja. Meile ei meeldinud. Siis mina vaatan. Vabandust. Siis pärast hakkasime koos ehitama. Ja seda, mis me ehitasime koos, panid meil nagu rohkem nagu tegid sõbraks. Nagu võib-olla, kui ma kohtun nendega siiamaani, siis me oleme kõige paremad sõbrad. Ja minule meeldib lisaks sellele, nagu mind tutvustati Ruslani abikaasa, meeldib ennast esitleda sellena, et ma olen Ruslani maaletooja. Ehk siis sõna otseses mõttes. Sõna otseses mõttes natukene avan tausta, kuidas see maale toomine käis. Et Ruslan on Ukrainas sündinud härra ja ta on saanud täiesti klassikalise muusikahariduse. Ta on mänginud orkestrites fiksilt ja viisakalt ülikonnas ja lipsus. Ja mingil toredal saatuslikul hetkel leidsid üles teda tollal veel täiesti tundmatu ansambli Haidamaaki liikmed ja kutsusid bändi tegema. Nad ühiselt otsustasid tookord loobuda nii-öelda muudest tegemistest, mis raha sisse tõid, tavatööst väljaspool muusikat ja põhimõtteliselt aasta aega garaažis tegid proove, noh, nii nagu need legendid käivad, aga päriselt ka, ja töötasid üles oma ansambli. Ja põhimõtteliselt on Haidamaaki see, kes Ukrainas oli esimene folk-rock ansambel, kes nii-öelda siis tõi välja selle, et folk on cool, et folgi ja rockiga saab maailma vallutada. Nad olid esimene ansambel üldse, kes Ukrainas tegid nii-öelda siis väljaspool pop-ansambleid, kes tegid Emiga lepingu. Peale neid oli Ruslana. Ruslana, just. Et, ja nad olid just nii-öelda piirid, oma koduma piiridest välja murdnud, noh, kui võrrelda Eesti ja Ukraina on juba isegi nii palju suurem, et nad olid oma tuntuse tipul oma maal ja just nagu alustasid rahvusvahelist karjääri, kui nad õnnelikul kombel sattusid Viljandi folgile ja see meid kokku viis. Ja kõikidele ootamatult tegi Ruslan tookord otsuse, et mitte ei kutsunud mind Ukrainasse, vaid jätis maha oma unistuste bändi ja oma tollase koduma ja tuli Eestis elama. Põhimõtteliselt oli siin ees tühi maa, noh, mitte selles mõttes tühi maa, et midagi ei oleks olnud, aga temal muusikuna ei olnud nagu mingit kindlat jalgealust. Ehk siis ta siiani oli teinud oma muusikat ukraina keeles, mänginud ukraina rahva muusikat. See oli nagu tema viimase aja identiteet. Kindlasti ei olnud ta valmis ega soovinud minna orkestrisse mängima, vaid ikkagi ajada oma asja, mängida ukraina rahva muusikat.
tänapäevasel moel see, milleni ta oli siis selleks ajaks jõudnud. Ehk siis üks aasta aega oli väljaspoolt vaadates selline nagu vaikne periood, kuigi ta siis elas meie keskkonda sisse, leidis omale mõttekaaslasi, muusikuid, kellega neil lainepikkused klappisid ja aasta hiljem siis moodustus ansambel Sveata Vatra. Sellisena, nagu me teda teame, ütleme, läks kuskil ütleme, 3-4 aastat kindlasti sellist ansambli liikmete omavahelist tõsist vaidlemist ja ise enda jaoks eelkõige mõlemal siis poolel ütleme, selgeks mõtlemist ja selgeks rääkimist, et missugune on iga muusiku koht, missugune on iga muusiku identiteet selles ansamblis, et see, mida ühiselt tehakse, on hoopis mingi uus kvaliteet, et see ei ole ei Ukraina, ei Eesti, vaid see on juba täiesti uus asi, mida koos tehakse, uus kultuur, uus tase. Et mida ma kindlasti kõrvalt võin öelda Ukraina või Ruslani toetuseks, et algusest peale lähenes oma ansamblikaaslastele kui võrdne võrdsega, et me teeme ühist asjadele, alguses soovitati väga, et loo bänd Ruslan Trochynskyi ja sõbrad, sest siin teatakse, sa oled Ruslan Trochynskyi nimi, siis tema põhimõte oli algusest peale see, et me alustame koos, me oleme üks ansambel, kõik võrdsed, et siin ei ole see, et mina ja teie. Et niisuguse suhtumisega ma arvan, hakkasid teda armastama tema ansamblikaaslased ja ma arvan, et väga palju on sellest ansamblisuhtumisest ka noh, nii-öelda selle edu alus, mis Sveata Vatral praegu on Eestis ja praegu on Euroopas. Et praegu ma küll võin öelda, olles ansambli manager, et Sveata Vatra on Eestis, läheb väga hästi ja ka Euroopas meie valdkonna tegijad kõik teavad, meil ei ole küll EMI lepingut, aga praegusel ajal ei olegi enam EMIga leping üldse eduks. Vaja nii-öelda edu aluseks. Ajad on teised. Vabadus. Ja mõnes mõttes on nüüd nagu 10 aastat on möödunud sellest, kui ta nagu uude keskkonda tuli, siis no siin enam-vähem sama olukord, eks ole, et muusikaliselt ja professionaalselt oled sa oma identiteedi leidnud ka siin koos oma ansamblikaaslastega, te saate enam-vähem üheselt aru, mida ja miks te teete ja on ka väljundid nii kodumaal kui välismaal. Võib-olla sa jätkad nüüd ise, et millega sa sisemuses oled kokku puutunud oma ansamblikaaslastega? Ma natuke ka ütlen paar sõnat, et mis Genka ka räägis, nagu meil on ansamblis Haidamakis oligi, nagu iga proof, see on lihtsalt oli karjumine. Ja võib-olla 5 minutit mängisime, aga 2 tundit ma karjusime üksteist peale. Kes võidab, nii jääbki. See oligi selline ansambel, aga meile seda meeldis, me oleme nagu sõike energia. Ja mis ma praegu siin alguses, nagu kui tulin Eestisse ja nagu hakkasin tundma, et mind kõik armastavad. Täiesti. Lihtsalt ma ei teenud eesti keel. Pärast tuli välja. Armastavad ikka. Jaa. Minu olin täitsa nagu lille laps. Kõik nagu minu jaoks. Ja siis, kui ma juba hakkasin rääkima ja hakkasin aru saama, mis ma räägin ja teised ka, siis sa võtsid natuke aega, aga tuli valu ka, et tegelikult on inimesed on ikka, igal pool on samad. Igal pool on sellised inimesed, kes mõtlevad, aga miks tema siia tuli või aga miks tema on, mõtleb, et tema on, me peame teha nii nagu, nagu tema tahab või miks tema on üldsegi, me peame temaga arvestama, meil on siin oma laps, oma sõbrad, kes, no ja ei oska mängida, aga need on meie oma. Ja siis üks päev nagu juba me olime Lodjes, Vahemeres. Läänemeres. Läänemeres. Ma kogu aeg tahan Vahemeres minna Lodjaga. Ja siis olime seal ja oli selline otsustanud, et lahme delegatsiooniga printseisi juures, temal oli pulm vist. Ja siis nagu, no okei, okay. Mina võtan trombon ja siis nagu tõusavad kõik nagu minu sõbrad, ütled, ei Ruslan, sel tromboniga ei lahe, sel peavad olla torupill, see on Eesti rahvapärane pill. Ja siis minu, stop, aga miks me mängime nii palju aastaid koos,
ja oli jutt, et torupilja, trombon, kõik klapik, see ongi Eesti, kõik armastavad. Ei, sa ei saa aru. Ja siis see oligi nagu, mul pisarad oli sel hetkel, nagu, aga ma suutsin nagu, pärast nagu, ikka edasi minna sellega inimestega. Ja nüüd võtsid nii palju aega, et ongi, nende pilt ka muutus. Ma usun, kui praegu on vaja minna, siis nad ise ütlevad, nagu võta trombon, lahme. Sellised asjad nagu tekivad. Ma arvan, et parimaks näiteks on see, kui praegu president Ilves lõpetas oma riigivisiiti Soomes, siis ta kutsus just ja, sind no, sinna mängima. Oli tarka oled, nagu Eesti Soomes poolt, palun väga. Visiitis ja nüüd on Ruslan visiitis. aga kuidas sul oma endise kodu omaga sünnimaaga Ukrainaga ja sealsete muusikutega praegu suhted on? Ma tahtsin ka lisada ka, et ma olen ikka uhke sellega, et mis ma nägin alguses peale Eestis ja olen uhke sellega olukorda, mis on tekiski nagu seda nagu torupil nagu seda asja nagu, et mina ikka suutsin leida endal seda sama tunne, mis oligi nagu siin on livakastis, ei mina ikka jään siin, mina ikka tahan olla siin, mina ikka tahan teha seda, mis ma tegin. Olukord Ukrainas praegu, näiteks kui me käisime Svetavatraga, iga aastal me käime esinema. Ja siis tekiski selline olukord, et selline suhtlemine ukrainlased, mis nagu seal teevad, nagu oma, nagu kuidas ajavad asi, businessis minu jaoks oli on väga võõras. Sellepärast nagu, ütleme nii, neil ei ole mingi selline sõna projekt üldse olemas. Nagu, ongi, kohe sünnib siin ja teeme võt niimoodi, davai, nagu ma ütlesin, vend, kes karjub rohkem, aga see on, kes on kiirem, kes on julgem, see võidab ja viib. See ei tehenda, tema ei mõtle. Lihtsalt ei ole aega kirjutada seda projekti ja pärast nagu, teha. Sellepärast on, kõik on muutub. Nagu, ja kui sa hakkad kirjutada, siis, kui sa jõud nagu, lõpuni, siis on juba, keegi juba teinud. Ja siis see mul oli võõras nagu ja teine asja oli võõras, et minu sõbrad, kellega ma õppisin, kellega mängisin, haidamaakid ka, need on vaatavad minu poolt juba nagu, ei saa öelda mitte nagu sõbralik, just sõbralikult, aitavad nii nagu saavad, aga mina olen nende puhul juba konkurent. Sellepärast minu ansambl on esitab ka välismaal kui Eesti ja Ukraina. Ja kui kutsub mõni festival, siis või valivad nende ansambl või valivad Svetavad. Siis need on juba nagu sõike... Aga ikka see oli ka umbes kuni see aasta. Sellel aastal ma nägin, kuidas toimus muutus. Võibolla see on heda olukord, mis on praegu Ukrainas. Et need on hakkasid nagu jälle kõik nagu üksteist nagu aitama ja nii nagu oli ennem ka, et raha ei ole oluline. Oluline on see, mis sa, kes sa oled ja kuidas sa seda teed. Ja no võibolla jõuamegi vaikselt selle kokkuvõtma osani, et kui sa oled tunnud, et natukene võõristust ühel poolt ja natuke võõristust ka juba oma kodumaalt, et kuidas siis nagu elada ja luua nii, et sa tunned ennast tugevalt õiges kohas olevana ja seda, mis sa teed, et see läheb inimestele korda, et kuidas sa teed seda? Ei tea. Aga üks tee on ainult asja, et see, mis paneb mind seda tegema, see on sina. See on tõde, no, sellepärast nagu, no, kui armasta, siis üks kõik, kus sa elad, sa ei hakka olla inimene. Alguses sa pead õppima armastama ise ennast, pärast nagu seda, kes on nagu, sinu jaoks on kõige ainult üks, siis pärast nagu lapsed, pärast nagu liin, kus sa elad, sõbrad, riik, kus sa elad ja loomulikult sa ei pea unustama kunagi, kus kohas sa ise tulid. Ja sellepärast, kus see annabki ka iga päevane, nagu, kui võtta seda, mis sul oli, siis sul ei ole kuskil seista. Aga kus sa kõnnid edasi, see on võibolla teine riik ja see on sinu kodumaa, praegu nagu minu kodumaa. Ma saan öelda, see on Eesti, sellepärast siin on minu lapsed sündinud ja sellised asjad. Siis ongi, ole nii nagu sa oli algusest armastanud, siis ma olengi true. No, mina võin kokkuvõtteks öelda seda, et minu arvates me oleme palju kuulnud sellest, et
multikultuursusest ja maailma kodanik, too või too on maailma kodanik. Ja ma mäletan 10 aastat tagasi, kui me tutvusime Ruslaniga, Ruslan rääkis, et on maailma kodanik, et tema jaoks ei ole nagu, ta ei tunneta, et on olemas riikide piirid või rahvuste piirid, et tema jaoks kõik on inimesed ja oli nagu hästi avatud selles. Ma selgedan, miks ma niimoodi mõtlesin, sellepärast kui ma sündisin Donetski regioonis ja kui oli juba 5-aastane, siis tulin elama Kiivis, õppisin koolis, kus oligi nagu terve nagu kogu ajal nagu inimesed nagu õppisid kõige paremat nagu muusikat nagu liiduvabariikidest riigis nagu. Siis me rääkisime, ongi nagu meil ei olnudki probleema, mis riigis sa oled. Oligi probleema, mis sugune sa inimene on. Kui on halb inimene, siis üks kõik, kas sa hästi mängid, siis sinuga lihtsalt keegi ei taha suhelda. Ja selles suhtes minu jaoks on see kuidagi nagu hästi sügavalt. Ma olen näinud seda sisse, et mida tähendab maailma kodanik. Et ahaa, selline ta siis ongi. Ja nii lihtne see siis ongi. Et maailma kodanikuks ei pea olema mingi, selleks, et olla maailma kodanik, ei pea olema mingi superfilosoof, vaid tõepoolest lihtsalt seda ka. Et tõepoolest teha seda asja, mida sa tõepoolest parajasti armastad ja luua enda lähiümbrusesse selline turvaline kogukond oma pere, sõprade või töökaaslaste näol, et sul on oma kindel tagala, millele toetuda, aga samas tõepoolest tundmata riigi või rahvuse piire teha oma kunsti, oma loomingut või oma tööd, mis vallas sa parasjagu tahad tegutseda. Ja ei ole vaja arvestada, mitte arvestada, aga mitte, et sa plaanid, et ma teen on sellised asjad nagu ja siis pärast mind armastavad. See kunagi kuskil ei vii, see on nagu praegu nagu mõned muusikud teevad nagu sellised nagu Eurovisiooni nagu projektid nagu ja pärast nagu tunnustus, aga no ei ole, see on tühi asi. Elab seda, mis on päriselt. Ja kui sa teed seda, mis tahad ja mis tahad ja teed seda siiralt, siis ongi pärast tuleb õige asi ja sinu inimesed, kes armastavad sind, need kõik näevad ja need on rohkem ja rohkem. Aga see, kes tahab ise olla, siis tema pirtsutab ja läheb ära. Ja muidugi on sinu õnn ja meie õnn see, et muusika on nii või naa rahvusvaheline keel, ehk siis ei tunne nii kui nii riigipiile ega keerepiile, et alati saab ühtes puhakus maailmas muusikat tehes südameid võita. Ütleme Eestis. Aga ma arvan, et me oleme lõpetanud. Ja. Aitäh teile ja...